Bugün hayatımın en güzel günü. Aynı zamanda tam 5 yıl önce yollarımızın kesiştiği o ilk anın yıl dönümü. Bana en çok yakışan evet'i bugün senin için söyleyeceğim. Seninle geçen her gün için şükrederken artık sonsuz olan bir yola çıkıyoruz. Sen doğduğun için, senin gibi birini tanıdığım için ve seninle bir ömür paylaşacağım için kendimi çok şanslı hissediyorum. İyi ki doğdun hayatım. İyi ki varsın. İyi ki geldin. İyi ki artık hep benimlesin. Seni çok seviyorum. Sayın Merve Köroğlu hanımefendi, evlenmek istiyor musun? Evet! Lots of talking, the kid don't miss. Rumor has it that I got it like this. All the things that they say is no myth. If you know, then you know that's real. If you don't, soon come you will. Underground coming up with the skill. Lights on, let me show you the appeal. Let's get it started now. I'm coming up right now. Get it started now. I'm coming up. Watch me glow up. That flow is so ballin'. My phone keep ringing, keep calling. Glowed up and all the chips falling my way, cause I'm the way on it. Watch me glow up.